Bismillahirrahmanirrahim. Aqidatul Muslimin. Allahu khaliqu af'alin nasi, Allahu dhinèng Allah panèka sè adhâddhiyâghi bânnya'-bânnya' kalakowanna manossa. Al-imanu billahi ta'ala wa wahdaniyatihi, dhinèng iman, dhinèng ayakinnaghi. Billahi kalabân Allah Ta'ala, wa wahdaniyatihi bân kamahaesanna, kamahakadhibi'na Allah, fil af'al, fil aqwal, fi adzati. Yaqtadi panèka anoduwaghi ponapa iman billahi wa wahdaniyatihi nèka, an na'taqida dâ' kodhu ayakinnaghi pasèra kaulâ sadhâjâ, annallaha dâ' saongghuna pasèra Allah Ta'ala, huwa panèka dhinèng Allah al-Khaliqu panèka sè adhâddhiyâghi, likulli syai'in è kandi sabbhân-sabbhân, sèttong-sèttong fil kauni è dâlem kaon. Maya padâ atau sakabbhiyânna alam semesta. Qala Allahu Ta'ala, "Allahu khaliqu kulli syai'." Dhinèng Allah panèka sè adhâddhiyâghi sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong. "Wa huwa ala kulli syai'in wakil." Bân dhinèng Allah ala kulli syai'in ngatas sabbhân-sabbhân sèttong-sèttong wakilun panèka sè awakèlè, yakni sè anangghung. Fahuwa maka dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, khaliqus syajari panèka sè adhâddhiyâghi kajuwân, wal hajari bân sè adhâddhiyâghi bâto, wal insani bân sè adhâddhiyâghi manossa. Kama annahu akadhi ollèna saongghuna pasèra Allah Subhanahu, huwa èngghi Allah al-Khaliqu panèka sè adhâddhiyâghi, li af'alin nasi è kandi bânnya'-bânnya' kalakowanna manossa, wa harakatihim bân bânnya'-bânnya' ghulina manossa, wa tasarrufatihim bân bânnya'-bânnya' aghuna'aghina manossa, dâ' bâdân ini. Min khairin dâri kabhâghusân, au syarrin otabâ kajhubâ'ân. Qala Allahu Ta'ala, adhâbu pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Bân dhinèng Allah khalaqa panèka adhâddhiyâghi Allah kum dâ' dhibi'na kabbhi, wa ma bân dâ' ka bhârâng, ta'maluna sè alako sapa bâ'na kabbhi. Ka'dinto sèttong pembahasan sè samangkèn ka'dinto jhughân bânnya' permasalahan neng è kalangan umum karna bânnya'an orèng anyebbhârraghi bahwa manossa nèka alako dâ' ka adhâddhiyâghi dâ' ka kalakowanna dhibi'. Adhâddhiyâghi dâ' kalakowanna dhibi'. Bâdâ sè ngoca'aghi lambâ' nèka Jabariyah, Qadariyah, ka'dinto asllina sudah lewat lambâ'. Kan bâdâ sè ngangka' polè. Ka'dinto orèng-orèng Salafi. Bahwa sè sèttongnga ngoca'aghi, manossa padâ bân robot. Ta' andi' kakowadhân. Ha? Kabbhi nèka Allah kabbhi. Ta' andi' pamèlèyan, padâ bân robot. Nèka Qadariyah. Ha? Nèka Qadariyah. Wa qad yas'alu sa'ilun, bân tor kadhâng atanya pasèra orèng sè atanya, "Idza kana Allahu," nalèkana bâdâ pasèra Allah khaliqan panèka sè adhâddhiyâghi, li af'alil ibadi, è kandi bânnya'-bânnya' kalakowanna bânnya'-bânnya' kabulâ. Fama, maka dhinèng ponapa, alladzi panèka bhârâng, yuhasabu sè èhisab, alaihi ing atassa èngghi alladzi al-abdu pasèra kabulâ yaumal qiyamah è arè kiyamat. Mon kèn, la nèka kan sabâb perbedaan. Mon kèn lakar la Allah sè adhâddhiyâghi kalakowanna manossa. Mè' pas orèng ka'dinto èsèksa paghi' mon alako ma'siyat, kan Allah sè adhâddhiyâghi kellar azina. Fal jawabu, maka dhinèng jawaban, "Innama yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamah." Saongghuna ponapa bhârâng yuhasabu sè bhâkal èhisab, alaihi ing attasè emma, al-abdu pasèra kabulâ, yaumal qiyamati è arè kiyamat, huwa panèka dhinèng ka'dissa èngghi emma, ikhtiyaruhu panèka mèlèna ka'dissa èngghi al-abdu, Lil af'ali, kadhi bânnya'-bânnya' kalakowan, allati ya'maluha, sè alako pasèra al-abdu, ha, dâ' ka ka'dissa' af'al. Mèlèna ka'dinto. Dhâddhi, carètana manossa nèka bi' Allah, kasokanna Allah, èberri' kakowadhân mèlè. Èberri' kasokanna Allah, èberri' kakowadhân amèlè. Antarana mèlè sè bhâghus otabâ mèlè sè jhubâ'. Nèka kan kakowadhânna manossa nèka paparèng Allah jhughân, mon. Bi' Allah èidini bân èparèngè bâ'ân mèlèya sè jhubâ' apa sè bhâghus. Ketika mèlè ka sè jhubâ', lo' kèra kellar alako. Kecuali bi' Allah èberri' kemampuan. Dhâddhi, alladzi yu'atsir, alladzi yu'atsir, ma'nana atsara ay al-khaliq, sè adhâddhiyâghi nèka kabbhi Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, jelas. Al-abdu, dhinèng kabulâ, mukhtarun, panèka èberri' pamèlèyan, li af'alihi, è kaandi' bânnya'-bânnya' kalakowanna abdun, muhasabun, sè èhisab, alaiha, ing attasè ka'dissa' af'al. Yuhasabul abdu, èhisab. Al-abdu, pasèra kabulâ, ala ikhtiyarihi, ing attasè pèlèanna abdin, li af'alihi, è kaandi' bânnya'-bânnya' kalakowanna al-abdi kulliha, sakabbhiyânna af'al. Fa kullu fi'lin, maka dhinèng sabbhân-sabbhân kalakowan, yaf'aluhu, sè alako pasèra abdun hu dâ' ka fi'lin, bi ikhtiyarihi, kalabân pèlèanna abdin, wa qasdihi, bân sajjhân abdin, yadkhulu, maka maso' ponapa kullu fi'lin fil hisabi, è dâlem hisaban, wal mas'uliyati, bân pertanggungjawaban. Li'anna taklifa, karna saongghuna ponapa aberri' beban, aberri' tangghungan, aberri' parènta, yakunu, panèka bâdâ ponapa taklif, alal af'ali, panèka ing attasè bânnya'-bânnya' kalakowan, allati, nyatana af'al, ikhtara, sè amèlè, ha dâ' ka af'al, al-mukallafu, pasèra orèng mukallaf. Wal ikhtiyaru, bân dhinèng amèlè, huwa, panèka dhinèng ikhtiyar, as-sababu, panèka sabab, fi tsawabi, è dâlem ghânjhârân, wal iqabi, bân sèksaan. Fi tsawabi, dâlem ghânjhârân, wal iqabi, bân sèksaan. Dhâddhi ikhtiyar ka'dinto sè dhâddhi sabab tsawab wal iqab. Fa in ikhtaral mukallafu, maka lamon amèlè pasèra orèng mukallaf, al-amal as-shaliha, dâ' ka amal sè shaleh, kutiba, maka ètolès, lahu, è kaandi' orèng, al-ajru, ponapa ghânjhârân. Wa in ikhtara, bân lamon amèlè pasèra mukallaf, al-amal al-muharrama, dâ' ka kalakowan sè èharamaghi, kutiba, maka ètolès, alaihi, ngatasè mukallaf, al-itsmu, ponapa dhusa. Wa kadzalika, bân sapanèka jhughân, in ikhtara, lamon amèlè mukallaf, tarkal wajibati, dâ' anèngghâl bânnya'-bânnya' parkara sè wajib, yu'aqabu, maka èsèksa pasèra ka'dissa' mukallaf, ala tarkiha, ing attasè anèngghâl sè wajibat. Qala Allahu Ta'ala, "La yukallifullahu," ta' aberri' taklif, ta' aberri' beban parènta pasèra Allah, nafsan, dâ' ka jiwa, illa wus'aha, angèng dâ' ka kamampuanna èngghi nafas. Laha, panèka manfaat è kaandi' nafsun, ma dhinèng bhârâng kasabat sè akasab pasèra ka'dissa' abdun. Wa 'alaiha, bân panèka mudarat ing attasè abdun, ma dhinèng bhârâng iktasabat sè akasab jhubâ' pasèra abdun. Kasabat. Aslina ma'na kasab ka'dinto ikhtiyar, kamampuan kaangghuy amèlè can ghellâ'. Anapa è dâlem bhâsana aqidah Asy'ariyah mè' èkoca' kasab, mè' ta' èkoca' ikhtiyar bhâi? Karena Al-Qur'an membahasakannya dengan bahasa kasab. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dhâddhi manatul jaza ka'dinto sè dhâddhi bâlessan èadzabna bhâbhunten manossa nèka èngghi dâlem kasab ka'dinto. Laha ma kasabat wa 'alaiha. Sapa sè adhâddhiyâghi bisa kennyang? Sapa sè adhâddhiyâghi bisa ngakan? Allah. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nas sharih dari Al-Qur'an. Aqidah Asy'ariyah nèka noro' dâ' ka sè bâdâ neng Al-Qur'an. Maka sèttong tuduhan yang salah, banyak orang ngoca'aghi bahwa akidah Asy'ariyah itu mendahulukan akal. Sama sekali tidak. Tapi akal ka'dinto dijadikan pembantu untuk mematahkan hujah-hujah orang-orang ateis dan lain semacamnya sè menggunakan akal.